Heddi yma, dwi wedi dod i'r atom yng Nghaerfyrddin, lle mae Radio Wales wedi dechrau ymgyrch Share Your Welsh, ymgyrch sydd yn annog dysgwyr i siarad fwy o Gymraeg yn 2016, a mae'r cyfan yn digwydd tu fewn. Mae pobl mas yna sy'n gallu siarad tymach o Gymraeg. Falle maen nhw'n rhy ofon yn siarad Gymraeg. So na beth yw hwn am y mis yma nawr, i mynd mas i Gymru, fan hynna'n Dot, a wrth gwrs Hugh Stevens, i treol ffeindio'r pobl na sy'n dysgu Gymraeg. To share your Welsh. So na beth yw'n mynd ma heddi, cael cyfweliadau gyda pobl yn Nghaerfyrddin sydd wedi dysgu Cymraeg. Mae'n ffantastig. Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Keith yw enw i. Dwi'n byw yn Cyfle. Dwi'n dysgu Cymraeg am 2 flynedd. Dwi'n Ian. Dwi'n byw yn Bengada. Dwi'n dysgu Cymraeg 2 mis. Jen ydw i. Rwy'n byw Nghaerfyrddin. Dwi'n dysgu Cymraeg mae'n wych. Bwriad Share Your Welsh yw ysbrydoli a chefnogi dysgu Cymraeg, a hyrwyddo'r pethau positif am ddysgu'r iaith. There are so many people who say, oh, I wish I could learn a little bit of Welsh, but I don't really know how to. I don't know the resources and the activities. So this is our way of getting out there. Diolch yn fawr. Neis. Ydych chi'n iawn? Are you fine? Yn amlwg ti yn Gymro, ti'n medru siarad Cymraeg a wedi wneud ers yn fachgen ifanc? Ie, yna beth oedd e pan o'n ifancach, reit. Nôl yn y 60au, 70au, mam a dad yn siarad Cymraeg. A o'n i dysgu Gymraeg, ateb nhw'n Saesneg yn rheswm. Achos o'n i trio gweithio mas beth nhw'n gweud, ateb nhw'n Saesneg. Fi am yn war yn neud gwmwys un peth. A ffrindiau fi ddim yn siarad Cymraeg yn Aberteifi, so penderfynodd mam a dad, o allan i roi Andrew mewn i dosbarth Saesneg. So i mewn i dosbarth Saesneg, ysgol iau, ysgol uwchradd, heb siarad Cymraeg o gwbl. Ond wedi'n dath Radio Cymru, a mae fy Nghymraeg i wedi dod yn well dros y 19 mis diwetha, achos siarad mwy o Gymraeg. A na gyd ni treol wneud y mis yma, gyda Share Your Welsh, pa i fod ofyn i siarad Cymraeg, dere mas, gweithio ni chi'n dysgu Gymraeg, achos sy'n pwysig chi wneud yn iawn, beth pwysig yw i pobl i clywed pobl all yn siarad Gymraeg. Dwi'n dwlu siarad Gymraeg. Dwi'n dwlu eisiau bwys ti. Ti'n dwlu siarad?